Ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin. Şopînerên Dirbêsiyê FM li ser malperê me yî torên medyaya dîjîtal hêvîdar in ku hûn kêliyên xweş li gel bernameya gundê me derbas bikin bi xeleka me yê îro. Ji xwe ekîpa Dirbêsiyê FM îro li gundê Ferfera hazir e ka em bi hev re derbasî nava vî gundî bibin, xelkê vî gundî nas bikin, bi me re bin, ta hûn jî nas bikin. Merhaba apo. Serçavê. Dikar navê te nas bikim xêr? Cuma Ibrahim Îsa. Serçavê. Apê Cuma îro dibînin tu li gundê Ferferayê. Kerem ke. Ji kîjan salê dil vî gundî ye? Ji 50 tam hatim ji terbo. Sala sala 50 bû ev ana 2023. Erê. Yani ji 73 sal. 73 sal teqrîben em hatine. Hûn hatine. Em berî me jî ava bû. Te hat vî gundî bavê te bû apê Na bavê min bû nuh çê bûbû. Bavê te hat vî gundî. Hûn ana haliyen hûn çend mal di vî gundî de ne? Malbata we bi xwe. Malbata me em çar mal in. Çar mal in. He. Û bi diya te hat vî gundî te ji min got gund avakirî bû. He. Hûn jî hatin vê de lê avakirî bû ne bi ededê. Na na eded. Malê ana tê. Mal na na wek ana bû. Bes wê çaxê wexta em hatin Fila dora nehdeh mal bûn, giş çûn. Malê Mesîhî ye. Ev ew nêvê gund ê Mesîhî ye yana. Erê. Nêvê ê Hemîd e, nêvê ê Mesîhî ye. Ê Hemîd ne sened temlîk, ê Fila sened temlîk bû. Belê. Anî erdê wan destê wan derê. Belê. Ha. Ê Hemîd stila ser çêbû, em tên tifa bûn, her yekê te dî. Erê. Gor eyaleta wî danê. Erê erê erê. Mesaheta gund bi donima çend? Mesaheta gund 2400 dolim. 1400 dolim. Ji min re behsa Mesîhiya kir te got nêviyê gund ê Mesîhî. Ê wan e. Hîn jî ê wan e yan firotin çawa? Yekî tenê firot. 300 dolim firot yekî berazî ev bû çar salî wî. Erê. Ê din hîn erdê wan destê wan de ye. Destê wan de ye lê kesek ji wan vê de tune. Tên muzareh didin şirîka. Tê nusûna wan ji wan der nisbetê didin bes erdê wan ji wan re ye. Çend donim erdê te heye di hundirê vî gundî de? Wala ê min bi xwe em sê bira her yekê 50 donimek me ye. Îsal te kiribû çi? Wala kiribû genim vala bû şixulî. Tiştek jê nehat. Edî çi ye bê? Belê. Yeka xwe kir çi kir 30, 35, çend? Na edî dikir 35, seqî nekir 35. Seqî nekir çend 35. Ev dora 15, 15, 16, 15, 12 af af تقريبا وري. Ê baş e. Ê baş çawa ne baş? Edî baş e. Ê. Ê seqî jî gor guwan gotin. Ê kiribû seqî ew jî got dora sîhî 28 sîhî. Yani kêm 38. 28 28 28 herî herî û 30 35 ew werî. Belê. Ev tarîxa wan. Min dixwest ku ez vê pirsê jî bêjim ana tê tişkîjan eşîreyê çend eşîrê di hundirê vî gundî de? Di vê gundî de pênc eşîr in. Bi serê ku te dî malek didin in. Navê eşîrê ye. Belê. Ez binî sebî me. Serçava. Allah yselmek. Û xalanê min kurmanc in. Serçava. Em kirî hebû ca min kurmanc in. Ha. Û bûkê min her du jî kurmanc in. Yek min ji Amûdê anî. Û a din jî me ji van an gundan anî. Bûkê min di du ji kurmanc in. Eşîreyên wekî dîtir. Erê erê mara di eşîret hey eşîret hey. Mera carê bime didîn ji bo meriv pir bibin. Erê. Wexta merivê te berê merivê te nivane. Bes wexta tu xeyrî bînî ew jî dibin meriv. Îca wexta tu ji eşîrek din bînî baş e. Merivê te berê merivê te ne. Wexta tu hin dibîn hîn meriv çêtir in. Yanî erqê dê xurtir bû ji ê bav. Ew merivantî şîrek are ya. Reha firêzê ye. Frêzê me dide. Reha Frêzê. Walla wek Frêzê, Frêzê me dide. Çi mersela Reha Frêzê? Reha Frêzê qey gelekî şaxê xwe ber. Şax didin nikar navza çil hemî xelat û zorê. Çi dibê wek law filan kes wek Reha Frêzê. Pêrek jî were Reha wan niket zêde dibe elhamdulillah. Û ne ew bûn heya me tun ma em ji ku çêbûn em ji pêreka çêbûn. Mezbût? Dayik dide. Dayik didile. Bav çi dike? Bav vale şoxlî. Bav Heman carê her hawa her ber kuleka ya her hetkî bajo ya Her miştî qedhek çayê ji wir çêkin. Çawi çay. Na na ez nibêjim çay. Xweş xweş xweş. Got te heq wey tiştî heq bire yê ne xeyrê. Yala binti yala. Xalo mane fêm kir. Ha ne mane fêm kir. Berê dawî tergorûnê me çayekê biderê. Apo min dixwest ku ez Kerem bêjî bêjî. Yani vî emrê te jiyankî emrekî dirêj ji bo sihetekî baş. Kerem kir. Çîrokeke bi te derbas bû qissa te. Ma çi qissa derbas ya ev wextaya Xwedê me we tev dibisirîne. Em ji Xwedê dixwazin ev ki vî agirî ki hûn melkê xwe bistirin û em mihebê wek hazira hûdû bibînin em ciyê xwe neleqin ev qasda me vê ez dixwazim. Emn û eman. Ha emn û eman me cem çi em ê bi reîs em nabê reîs em ê wela em nanê xwe digerin û stara xwe digerin. Wexta îro em malka xwe bimînin gelkî baş. Em nav mihebê wek hevala bibîn werê gelkî muhterem e. Wexta em hiç bibin wek ev xelk me ça ev xelk ma em tenê li dinyê ne. Ha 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 ha. Ka Kobanî, ka Reqayê, ka Dêrê, ka heya heya Şamê hatin reviyan vê derê. Mezbût. Yani millet ne qesda millet teibî. Em dixwazin xwe teala cem xwe carê av kelê kin û inşallah wek dibêje dij hevdur vegere wek berê û li hevdu bikin û em ji vê tilbê xelas bin herî kemala xwe bin. Em nankê xwe bixwin. Em van dixwazin. Selametiya xwe hevala dixwazin. Ev em dixwazin. Apo te di hundirê vî gundî de tu kuleka xwe dî dike, tu pes xwe dî dike. Wala sê çar kulek hema dewê zaroka bû. Ev. Te wan firot? Na wala na na hin sê çar hemane. Berê eyamê berê we xwe dî dikir we. Erê ma berê Dora sed hebû giş çûn nema. Nema. Her çû me xwar xwar wek devê ji hewdê xwe bi xeyan em winê rûnişt. Wek devê ji hewdê xwe bi xeyran. Dela jê reyhîn zarok. Tabayê heye. Wala rast tabayê hebû bes xêra wî jî penêrê me çolê bû, masê me çolê bû, rûnê me çêlê bû. Ana jî em li Holandê digerin mîra tu dest me nakeve. Şêxê Ettar hebû, Şêx Ettar Cemal Derbêsiyê bû. Tu ne Çi çîroka wî ye? Weya go go السمر راح يشتكي ولا والهولندي فر وطار وزيت يا ابو سجر مديور للخطار خبرها وي وي İca kaş mir manayê bêjî. معناي دبيجي رو نما پیدا دبي ام هولنديا مان هولنديا ما سكر جم زيتي دخل ev manayê Xwedê berê em bêjin nîvişk hebû, rûnê hur hebû. Müşterî, müşterî em rûn hebû. Ana dizane em li çi vegeriyane. Em li zibdê vegeriyane hebû. Zibdê emel ya xwe, zibdê ma ama ji ji neçarî mere goştê mirîşka dixwe. Ta de berx dest ket yê carî goştê mirîşka bixwe. Oo, ji zorê mere goştê. He he he. Ne dibêje neçarî mere goştê mirîşka dixwe ya xwe. Na. Herî belê xuta Saeta te xweş be. Xuta xuta hele çavê min. Xuta Tezgeh te çend li bi apo? Wala sed kêm hebek. Çima sed kêm hebek? Çîroka wî. Veya yani sünnet wereyê. Sünnet. Yani not û nehe çi? Not û nehe evana tekmîl dike sed. Navê Xwedê. Hûn sebihîne li ser. Ma çi destê me dey balo. Ma bê Xwedê. Hinek ji bo wan sê. Veya ne awan sê. Veya tesbihat. Veya veya ji bo tesbihat heye. Mesbeha heye, meqbeha heye. Teslîye heye. Ev ya ji bo li mêjê ye. Tê ji xwe re Xwedê û Pêxember selat Selawat Allahum salli ala Muhammed û adin adin teslîya wa sîsî hebe. Hinekan te dî 17 hebin 16 hebe meqbeha ye waya. Yani şuxulê toq bazarî fesgan e. Mesbeha, meqbeha, tesliye. Tesliye wa sîsî heb xwe wan sawa pê nazila min dinê sîsî heb. Nava vî gundî çi dike rojê te çilo derbas dibe tu sibeha çi dike tu nîro çi dike Ma çi dike sibeha Dost û hevalê te li vî gundî mane Wel no hevalê me kêm mane giş çûn em her her kêm dibin. Hûn civata li dar dixin dar naxîne. Walla civat nemane. Civat berê bû ya bû ne anha ye. Civan hem stara xwe dikerin. Her du tu rûnê û qal hineka bike xerab jî çêbe. Na na ne qal kirin. Na na na. Çîroka ku bor derbas bû. Çi çorê mar derbas bû. We tiştek kir îro. Me tişkî nekiriye. Walla em em an vê sibê çûm taziyê. Şoxlê taziyê me êm şexsê min rokê li me rûnanî. Erê. Tazî ku hebe dirimê. Îro çûm a cem xirbê dixîl. Cem Ebu Raman pîreka ciwan Fuad bû çû tazî kir ez hatim. Ev şoxlê min. Ez mam ê taziyê pê nas kir dibim. Çû. Siheta te xweş be. Xwedê te ji te razî be. Carek din spas ji bo te. Xwedê ji te razî be. Kêfxweş bûm naskirina te. Xwedê te bistirîne em tişeref dibin. Ê me em binî seb'î ne. Welakin em îro kîkî ne. Belê. Ji bava kala em kîkan in. Te ji min got hûn çi kes in ji te re got em Mislê me fiteşt. Bes îro em kîkî ne xûy. Ji kalkê me de hatin vê derê. Rast e. Kurmanc dibêje, erebî jî dibêje. Divê min rafiq gulgom erbeîn yom. Ya ji ser min im ya ji ser min im. Ê me bûn ji vê derê. Zarê heyva heftê heştê sal çêbû. Qîzê me li cem wan kurmanca, qîzê kurmanca li cem me û wan bûn xalê wan dibin xalê me xelas. Hevdu eleqî. Ferq tune ye yanî xasan baş e, baş e. Mentiqa Cezîrê de jî Baş e, baya baş e. Kurd û Ereb û Em te ji vî erdê giş em giş em hezarê salan bi xûn em giş berê hevin. Erê. Îro em giş vî erdî de ne. Ne hinka dixwest fitnê di navbera Fitne vaya ê ge qelîl na eva ê qelîl zemîr be. Erê. Ê zemîrî tune fitne çê dikin me tu çi ez çi me. Tu Musulman î tu dawa heqekî dikî û ez jî bi te re me. Ji bo çi ez ê bavê min tu dê bavê min. Bil exîr em giş însan in. Em giş beşarê Xwedê me xuliqandiye. Xwedê Teala Rabbê xelq e ne Rabbê yekî ye. Rabbel xulaq xelq xelqandiye. Rabbel ibad ew. Nabêje Rabbê filan kes dê Rabbel ibad. Rabbel ibad am e. Musulman be, Yezîdî be, Kurmanc be, Ereb be, Aşûrî be ferq nake li cem wî. Ew Rebbê gişa ye. Ehlen ew rizq dişîne ne em. Rizq alallah. Saeta te xweş be. Ser çavê me. Merhaba. Ser çavê alo ser. Em dikarin navê te nas bikin bixêr? Reşîd Şêx Mûs Salih. Apê Reşîd em îro dibînin tu li gundê Ferferayê em dixwazin nas bikin ev bû çend salê te tu li vî gundî ye? Ji elf û ji 1996. Belê ji 96 a de tê. Tu wekî kesayetekî, wekî şexsekî li vî gundî dimînî. Tu çi karî dikî di hundirê vî gundî de? Walla dikana me heye û çend heywanên me hene ew jî dûra deh pazdeh heb. Meşeta me ser vî esasî ye. Erdê te tune ye di hundirê vî gundî de? Erdê me meşrû em çar heb in. Bavê min û her sê biranê wî. Sê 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 dorim her kijan 75 dorim e. Îsal we kiribû çi? Genim. We kiribû genim. E. Ew bîr heye yan bîra sethê ye bîrê behrê? Na na bîrê behrê. Bîra behrê. E dora sê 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 tişkê ko yanî kolana wî. Kolana wî. E. Tê wekî kesayet we ra hiş mûsimê xwe îsal? Wallah ne. Hîn me xelas nekir 25 dorim wa mayî jî. Dara ser nan de yan? Na ala esas sib di sibê were. Belê. Mûsimê îsal tu çawa dibînî? Wellahî mûsimê li gor hîn fatura te jî nehatî, wezn nehatî. Li gor dibêjin ê germê wan ba cêranî me wan Hecî Mistefa heyî. Yeka xwe kirî çend e? Dibê 38 û yanî 40 heta 40 zêde çelî li dora me keskî qa nekirî zêde. Em min nedîtîna. Em me nebihîstî nû kirî 40 38 me bihîstî. Yanî li gor muzariîna yanî gor cotkara jî em bêjin. 38 çel baş ji bo namûsim yan na. Ê me zibxwe ew qasî ji fêm na. Xebera te yî. Ka em muzari'in bi xwedê heta çelî jî yanî yanî xwe dişo. Meqbûl e. Meqbûl e. Berê van ehdasa erê mumtaz bû bes anha meqbûl em nabên mumtaz. Bi îtibar simad Berê ka sima tonayî 20 hezar wereqe ana ana bi milyonayî. E yanî zehmet e. Erê. Te behsa dikanê kir jê ji xwe em dikana te dibînin. Ev dikan bû çend salê te te vekiriye? Xwedê ji 2004 teqrîben. E 2004 e. 2004 e. Ji xwe dixwazin nas bikin hereke çawa ye di hundirê vî gundî de kirîn. Gund e gund yanî dikan esasa dikana min ne ser ser gundê xwedê. Gund tev di deh mal in. Ama terîq am şegal e li ser rê e ser rê yanî mestûr e e mestûr e na were bi hate dibêje mestûr e yanî e. Te behsa kuleka kir, pez te kir. Kulekê te di zehmetiyê mesela em bêjin di êm di di salê çûnî em bêjin êmê wan buha bû ka buha bû. Te zehmetî di vê yekê dikişand. Erê wela. Erê yanî ser çûn esas munezeme ji me wê bidin me ceh nizan xalî Xwedê da sê çar heba dan gund û ê din neda wan. Ê din neda wan. Neda wan. Neda wan na. Çend serî pez li cem te heyî? Û dora 15 heb 20 heb. Îsal me wan firot ji ber mesrûfê ana heşt heb in. Ji ber buhabûna mesrûfa wan? Ji ber mesrûfê e. Erê. Û niha buha bûne. Ana ana buha bûn bes li gor yanî ana tona ceh bi çi yî? Tona ceh bi du milyon û 200 hezar û 300 hezar. Du milyon. Ê ka ana wêrê hanê min kirî bi milyon û 350 hezar min kirî ji bo heştmî dora nîv ton. Nîv ton milyon û 350 hezar. Ana alemê rahişt germê xwe pirêze hene. Pirêze heye ka heye. Erê ana mesrûfê berra na ana beranî bes ji bo hesabê zivistanî. Zivistanî rast. Lê ana yek bixwaze bikir jî nema kar bikir. Ji ber ku buha bûne. Rast erê rast em ya xwe meselen milyon 200 û milyon 300 ne. Tona ceh jî bi du milyon û 300 ka bû çi yanî ferq pir e. Zehmet. Min dixwest ku ez vê pirsê jî bikim. Dan û stendina we di xelkê vî gundî yanî çawa ye hûn bi hev dor dû distînin? Çend mal in di hundirê vî gundî de? Xwedê dora deh mal in. Ema ne giş mervê hevdû in. Ema ema mehsûm mervê hevdû in bi îtibar muxalta me bi hevdû û meaşa me hevdû em mehsûm giş cîran in yanî muhib in. Erê wele. Gelek eşîr di vî gundî de hene. Xwedê em ê me em binî seb'în in. Çar mal a çar mal in. Ev ya jî layê me dike min e. Em çar mal in binî seb'în. Û Xwedê sada ew jî malekî li vir yekî û yekî begarî û û du mal jî Ebû Asî ne. Ew giş mirvî hevdû in. Kurdiya te pir baş e. Xwedê bil esas ez ereb im bes lakin ez zirga miçavê kurê ez di nav kurmancê me kurmancî xalanê min in. Allah yselmek. Pir kêfxweş bûm bi naskirina te. Serçavê min. Spasiya te dikim. Saeta te xweş be ku te hinek ji wexta xwe ji me re veqetand. Serçavê ehla û sehla. Saeta te xweş. Merhaba. Serçava ehla û sehla. Dikarim navê te nas bikim bixêr? Macid. Macid Mihemed. Birayê Macid ji xwe em dibînin ku hûn îro jî li gundê Ferferan jî hûn wekî hêzên parastina cewherî jî yanî HPC bi taybet em behs bikin. Erkek we di parastina zeviya de hebû, di parastina mûsim de hebû îsal em bêjin. Hûn wekî hêzên parastina cewherî di nava gunda de hûn çilo bi erkê xwe rabûn, berpirsyartiyê xwe we çi kar dikir? Destpêkê ser çava bi hatina we. Gelekî spas. Parastina me ji bona miletê me destpêkê hîmayeta milet dikin û dû re jî ji bo yanî destpêkê hevala nû mer texsîr nekirin yanî wan em şeceandin bi vê rêxistinê in û alîkarî bi me re em Bala xwe bidin hevalê xwe, gundiyê xwe meselen wek mûsimê yanî îtfaî ji me rişandin û em giş pêr arîkar bûn. Yanî hek yek ji me agirek li ku hebe, li ku vê kevê em timî şiyar bûn, em pêre arîkar bûn. Ez karim veya bêjim. Yanî ew parastina we ji bona zeviya minawe bûn hûn dewam bû çawa bû hûn li nav erda bûn êvarî ji bo meselen agir Em munawebe bûn. Munawebe em derdiketin û ke merkez vê dera em daîm li vir bûn her do munawebe. Em timî şiyar bûn. Û ji bo agireke xasten wextê bi ro cew germ e û ji agir re em timî hazir bûn, çavê me li derdorê bû, îtfaiyê me cahiz bûn yanî em ji hemî alî dê em cahiz bûn bi alîkariya hevala û dosta. Bêguman yanî ne hûn tenê bûn jî xelkê gunda jî para bûn. Belê. Ê di hundirê gunda de jî wan alîkariya we jî dikir. Belê bi alîkariya ê gundî jî ew jî me re alîkar bûn teban. Belê. Dixwest ku ez vê pirsê jî bikim. Bi xêr û silamet mûsim yanî ber dawî dirijî rahiştina wê em bêjin. Em bi hêvînê jî got şewat jî çênebû. Min dixwest ez vê pirsê bikim. Şewat li vê herêmê çêbû yan? Na elhemdulillah şewat çênebû û bi xêr û silamet miletê me mûsimê xwe hilanîn û bi alîkariya milet û hevala tev de. Belê. Te got, te got yek ji erkê me, yek ji wacîbatê me ku em miletê xwe biparêzin. Parastina wan bikin, hîmayeta wan bikin. Mû vî wacibî çawa radibin? Bi rastî em pir bi cidî radibin bi vî wacibî. Yanî wacibekî pir rast e. Gitê bi xwe hevdûr xwedî derkeve, bi miletê xwe re, gundiyê xwe re, hevalê xwe re, derdora xwe re. Gelekî spas ji bo we, kedek pîroz we da bêguman. Em spasiya te dikin jî ku te ji me re axivî. Spas xweş be ser çava. Bînerê me ji xwe wek hûn dibînin zaroka pêşbirkek çêkiriye wekî karibe bîdonê bi çeqelê xwe yanî nava dika vana di pêşbirka pêşbirka çeqela û nîşana nîşana bîdonê heye. Navê te çi ye? Elî. Elî. İş ismek? Ehmed. Ehmed. وانت؟ محمد. وانت؟ علي. وانت؟ أدهم. انت ما عندك القوس تبعك ليش؟ ما حدا سوى لك القوس؟ يلا كل واحد يضرب ضربة واحدة بس ها يلا انت دورك اول شيء بري بردك هات تقول نافي علي يلا علي علي ابو چند سال تخود علمين بو چند مه اوه ختيار قال على عيني علي اني ما دوراوه Evana evana ji keskî aciz bibin bi vî çend qelî wê xwînê bi ser serî wî xînin. Iş ismeka? كفوكا ليه خصمي عرديدة Te kevokekê xist ma ne guneh bû law. نا كفوكا عادي A a berrî bû a bejî bû. نا عادي عادي A adî. Tamam. Kawir viyan. Yallah. Nêşin. آه والله انت لينا خست. والله ما صبتها انت. أنت. قدام العرايس ايش عمل؟ ضرب اخوه. ضرب اخوه. انت انت لا عاد ترمي. يلا يلا احمد ابعد والله صعبة صعبة بس ما أوقع. بس هذا ايش عمل؟ خجلكم؟ نك- خجلنا. نكس عقالك دورك لا والله انت صبتك تعال شوي شوي والله بعيدة بعيدة يلزمها شبر لحتى تصيبها ما ضل حدا يعطيكم العافية هلا مين ربح؟ علي ربح علي وين جائزتك؟ مين يعطيك الجائزة انت؟ ما حد ايش تريد الجائزة؟ يعطيكم العافية الله يعافيك. خاطركم يلزمكم شيء؟ سلامتك سلامي Bînerê me li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me û gund zanin em li gundê Ferfera bûn. Ew gundekê li başûrê navçeya Dirbêsiyê dikeve. Derdora 35 kîlometra gund piraniya xwe ereb in bêguman. Di hundirê vî gundî de jî ereb, kurd, siryan yan em bêjin xiristiyan di hundirê vî gundî dimînin. Çergoşeya gund bi donima derdora 2500 donim erd di hundirê vî gundî de heye. Debara jiyana xwe li ser xwedîkirina pez dikin, li ser çandiniyê dikin jî bêguman. Em gelekî kêfxweş jî bûn bi naskirina wan, bi danûstendina bi wan re jî. Hêvîdar im ku we jî kêliyên xweş li gel me derbas kir. Li bendî me bin bi xelkeke nû ji bernameya gundê me ta wê kêliyê jî bi xatirê we.